Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, erpengarapen kami maka kita kerina lit i bas keadan sehat ras mejuah-juah. Alu la sigejap siujungi ka me bahan PJJ-nta i bas tahun 2024 enda, e maka isikapken kami suplemen PJJ-nta tanggal 10 seh ku bas tanggal 16 November tahun 2024. Alu bahan renungenta Jesaya 9 ayat 1 seh 7, enda banci kari sioge i bas inganta sada persada. Temata e me kap sinalsal si erkinar, ntah pe terang yang bersinar. Jadi, enda pe berhubungen ras Advent ras Natal. Jadi, i bas bulan-bulan si genduari mungkin kita pe perpulungen sudah mulai mempersiapkan diri untuk menyambut Natal. Me bage, enggo sibuk kita membentuk panitia Natal, mungkin ndarami dana, bage pe persiapan-persiapan yang lain si banci kari sitampilken i bas pelaksanaan Natal enda. Jadi, ngerana jenda kerna Advent ras Natal e me kap persiapan diri untuk menyambut Natal. Bagaimanakah persiapan kita untuk ngalo-ngalo kerehen Tuhan Yesus? Ertina, uga kin kita enda ersikap i bas ngalo-ngalo kerehen Tuhan Yesus i bas kita kari merayakan hari kelahiran Yesus itu. Jadi, i bas Advent enda pe isingetken ka man banta e me kap kerna masa persiapan diri untuk menyambut Natal, bage pe Advent enda pe masa persiapan diri untuk memperingati kelahiran Yesus Kristus. Janah Advent enda pe merupakan sada persiapan diri untuk menyambut kedatangan Yesus yang kedua kali bage. Jadi, Advent enda merupakan sada persiapen bage. Jadi, Advent ras Natal. Persiapan kita untuk menyambut Natal e me kap menyambut i bas kita memperingati hari kelahiran Yesus Kristus, kai nge enda si enggo ipesikap kita. Sebabna rusur kal kita terjebak i bas menyambut Natal enda. Kita hanya sibuk i bas urusan, ya, banci kataken ya, si idah langsung alu matanta jine bage. Ertina sibuk kita kor, puisi, baju seragam, nuansa, me bage. Labo masalah bicara enda icakapken kai nuansanta, kai lagunta, ise si khotbahna, i ja ka kita ernatal, me bage. Jadi labo jadi persoalan si tuhuna, tapi lebih penting asangken si e, sejauh mana kita sudah mempersiapkan hati kita ini untuk benar-benar menerima Yesus itu lahir di hati kita. Dan sejauh mana kita mempersiapkan diri kita ini juga untuk memang benar-benar siap kita untuk ngalo-ngalo kerehen Tuhan e si pedua kaliken i bas masa si reh enda. Jadi, Advent ini adalah masa persiapan man banta. Gelah ula kari i bas kita bersiap enda hanya persiapan secara duniawi aja bage. Uga ka danata, ku ja ka sibuat donatur, bage-bage ngenca. Tapi lebihen asangken si e, ternyata persiapan yang sesungguhnya adalah persiapan masalah hati kita. Enggo nge pusuhta enda bersiap i bas ngalo-ngalo kerehen Yesus enda, ertina enggo nge kita siap benar-benar jikalau Tuhan itu datang kedua kali, kai saja nge enda persikapenta. Adi persikapenta hanya terjeng ibadah-ibadah rutinitas saja, adi kalak Karo ngatakenca, liah kal kita si tuhuna bage. Tapi lebihen asangken si e, uga kita enggo mengisi hari-hari kita selama i doni enda, uga kita mengisi kegeluhenta, uga kita mengisi perbuatan-perbuatan kita selama kita nggeluh i bas doni enda. Jadi, temata jenda sinalsal si erkinar, ntah pe terang yang bersinar. Terang yang bersinar si maksudkenna i jenda tidak lain adalah Yesus Kristus itu sendiri. Jadi, terang si ersinar i jenda igambarkenna ndai i bas kitab Jesaya, Jesaya 9 ayat 2, maka kerehen Yesus enda iibaratken bagi rehna terang ku bas kegelapen. Adina siidah uga gelap mate umpamana lampu, tapi lit je sitik lah gia terang, pasti lanai kita takut me bage. I bas kegelapen e, adi mate lampu, bicara sitik pe gia terangna cahaya yang ada, kita sudah bisa merasakan perubahan, bagaimana kita bisa merasa nyaman ketika memang kecil pun cahaya itu kalau mati lampu. Jadi, kerehen Yesus enda iibaratken uga terang yang bersinar, la sitik ngenca, tapi sinalsal si erkinar, terang yang bersinar, terang yang bercahaya, yang datang kepada kegelapan. Ertina, pasti bene kearun ate, bene kebiaren, bene perbeben, sabap nadina gelap lampu erdalan kita, banci kita guling, banci ndabuh, mbiar ka kita reh pinangko. Mungkin banyak hal yang negatif yang kita pikirkan. Bage pe banci mbue kada hal si la mehuli terjadi bas kegelapen. Tapi kerehen Yesus enda iibaratken bagi terang si ersinalsal reh ku bas kegelapen, ertina membawa perubahan secara totalitas. Pengarapen kami i bas kita bengket kari ku bas Minggu Advent termasuk Natal enda, kelahiran Yesus benar-benar memang mengubah hidup kita secara totalitas. Arapenta i bas ernatal enda. Ula kari kita sibuk ernatal, bahkan banci kataken mulai tanggal 1 kita ernatal sampai tanggal 30 Desember karena Natal di sini, Natal di sana, menghadiri Natal di sini. Bahkan ada sampai bulan Januari pe kita merayaken Natal denga. Tapi ola min bage-bage saja kegeluhenta. Adi ndai nggeluh i bas kegelapen, kegelapen lalap. Jangan maunya seperti itu. Tapi maunya seperti apa yang disampaikan di dalam kitab Jesaya ini, maka kelahiran kerehen Yesus Kristus enda seperti cahaya yang datang kepada kegelapan. Kita mau lewat Natal ini, lewat Advent ini, lewat kelahiran Yesus ini, banci min mengubah pola pikirta, perukurenta, kegeluhenta untuk menjadi semakin baik, untuk menjadi semakin berdampak kepada orang lain. Jadi, i bas Minggu Advent enda, uga kita ngalo-ngalo kelahiran Yesus enda, mari sipekena lebe pusuh peratenta. Termasuk pe uga kita enggo ngalo-ngalo Ia reh i bas peduakaliken. Sisiapken hatita, sisiapken geluhta, sisiapken lagu langkahta si mehulina, sipegegehi kinitekenta i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, i bas doni enda mungkin kita juga memiliki banyak persoalan seperti renungan kita tadi. Uga i bas renungenta enda ncidahken perbeben si mberat i taneh Juda, tapi lit sada pengarapen si isehken Nabi Jesaya. Jadi, ateta min makana i tengah-tengah kegeluhenta, sekalipun banyak persoalan dan tantangan, kita tetap fokus kepada Tuhan. Lang nandangi Natal ningen enda pedehndu, ngenehen situasi ekonomita mungkin genduari ada yang masa sulit ekonomi kita. Natal enda pe banci kang jadi sada hal si mberat man banta. Kenapa? Adangen Natal PJJ, adangen Natal Moria, Natal Mamre, Natal Permata, Natal KKR, mungkin me bage. Langa ka Natal umum, mungkin banyak pengeluaran kita bulan 12 enda. Langa ka lit Natal punguan, Natal marga-marga bage ya. Langa ka kari seragamta. Ola kari kita sibuk hanya membicarakan koor, kai kegiatenta si harus isi kita bas Natal enda. Oke, nggak salah kita menampilkan lagu pujian kita, puisi, mungkin drama. Nggak salah dong kita menampilkan banyak yang kita tampilkan dalam Natal ini. Tapi lebihen asangken si e, perubahan i tengah-tengah kegeluhenta, itulah yang terpenting kita tampilkan. Adi selama enda kita nukah kecewa, kalau Yesus sudah datang, enggo reh sinalsal si erkinar e, ulanai nukah kecewa. Adi selama enda nukah putus asa, nukah kita nembeh, lalap berpikiran negatif man kalak si deban. Rehna sinalsal si erkinar e, ateta min, mpedauh kegelapen si lit bas pusuhta enda. Kai-kai saja kin kegelapen si lit bas pusuhta enda? Kegelapen e maka biak-biak si la mehuli. Jadi kerehen kelahiran Yesus itu maunya menerangi hidup kita sada persada. E maka kekelengen ni Tuhan, ateta min arah Natal enda, arah Advent ras Natal enda, tuhu-tuhu kegeluhenta semakin diterangi. Apai kita si ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda? Adi mungkin sepanjang tahun enda lit kalak si kecewaken. Ntah kita pe kecewa me bage. Lewat lahirnya Yesus Kristus ini, lewat Natal enda, enggo reh sinalsal si erkinar, diterangi perukurenta, diterangi hati kita, lanai kita dendam man kalak si menyakiti kita. Janah kita pe lanai lit pikirenta untuk menyakiti orang lain. E maka erpengarapen kal kami, apai pe kita enda, Adi lit kin temanta si la cocok, Natal enda, enggo reh terang si ersinalsal ndai, enggo reh sinalsal si erkinar ndai, enggo reh terang yang bersinar itu. Berdamailah. Terang e maba kedamen man banta. Terang e maba kejuah-juahen man banta. Ula kari latih siakap latihen Natal, latih siakap mempersiapkan Natal, me bage. Enggo njait baju, enggo merga kita nggalar i bas Natal enda. Tapi la lit dame sidatken. Kenapa? Karena terang itu tidak menyinari hati kita. Karena terang itu tidak kita izinkan untuk menyinari pikiran kita. E maka nande bapa senina ras turang i japa pe kita ringan, kami berharap lewat Advent ras Natal enda, Terang yang bersinar itu benar-benar menyinari hati kita. Sinalsal si erkinar e memang benar-benar menerangi hati dan pikiran kita, sehingga kita bisa membuang jauh-jauh hal-hal yang tidak baik dari pikiran kita. Kekelengen ni Tuhan, I bas ayat 5 ndai isingetkenna, i jenda. I bas ayat 6, Jesaya 9 ayat 6 katakenna, "Sekalak anak enggo tubuh man banta, anak dilaki iberekenNa banta, Ia me pagi jadi pemimpinta. Ia igelari Penampat si Meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si Rasa Lalap, Raja Dame." Kekelengen ni Tuhan i bas Jesaya 9 ayat 6 enda isingetken man banta maka seorang anak telah lahir untuk kita. Jadi, ayat enda menubuatkan kelahiran Mesias. Ayat enda menubuatkan kelahiran Yesus Kristus. Jadi, kelahiran Yesus Kristus akan terjadi pada saat dan di tempat tertentu di dalam sejarah, dan anak Mesianis ini akan lahir dengan cara yang unik dan menakjubkan. Yesaya mencatat empat nama yang akan menandai tugasnya selaku Mesias. Si pemena e me kap penasihat ajaib. Mesias sendiri akan menjadi keajaiban adi kuadrati. E makana i jenda pe isingetken makana Ia akan menunjukkan sifat-Nya melalui semua perbuatan dan mujizat-Nya. Penasihat ajaib ini akan merupakan penjelmaan hikmat sempurna dan mempunyai kata-kata hidup kekal. Selaku penasihat, Yesus akan menyingkapkan rencana keselamatan sempurna. E maka si peduaken isingetken jenda e maka Yesus Kristus enda pe Allah yang perkasa. Di dalam Mesias seluruh kepenuhan keallahan akan berdiam secara jasmaniah. Enda banci kari si oge i bas Kolose 2 ayat 9. E maka si peteluken e me kap Bapa yang kekal. Ia bukan hanya datang untuk memperkenalkan Bapa Sorgawi, tetapi Ia sendiri akan bertindak terhadap umat-Nya secara kekal, bagaikan seorang bapa penuh belas kasihan yang mengasihi, melindungi, dan menyediakan kebutuhan anak-anaknya. E maka si terakhir isingetken jenda, Yesus itu adalah Raja Damai. Pemerintahannya akan membawa damai dengan Allah bagi umat manusia melalui pembebasan dari dosa dan kematian. Jadi, si maksudkenna jenda sinalsal si erkinar, ntah pe terang yang bersinar ndai e me kap Yesus Kristus. I ja kerehenNa ku bas doni enda. Tuhu-tuhu maba perubahan ku tengah-tengah kegeluhenta. I ja kita si erdosa enda, kita kin si harusna ihukum, tapi enggo igantiken Yesus alu kematenNa i kayu persilang. Janah pe kerehen Yesus ku bas doni enda tuhu-tuhu ngagui kegelapen i tengah-tengah kegeluhenta, ndai si enggo ituriken i bas kitab Jesaya ndai, makana kedatangan Yesus itu maunya Mau kita diterangi hati kita yang gelap ini. Mau kita diterangi hidup kita yang gelap ini. E maka i bas Advent ras Natal enda erpengarapen kami man banta, maka min tuhu-tuhu sinalsal si erkinar e seh ku bas kegeluhenta. Adi enggo seh kari sinalsal si erkinar ku tengah-tengah kegeluhenta, kegelapen ndai enggo ndauh. E maka adi lanai bo lit si gelap bas kegeluhenta enda, lanai lit rasa kecewa, lanai lit rusur kearun ate, lanai lit rusur kiniganjangen ukur, me bage, lanai egois, enda me kari adi enggo iterangi biak-biak si gelap bas kegeluhenta ndai. Kita akan tetap fokus kepada Tuhan. Kita akan selalu mengandalkan Tuhan. Lanai kekuatenta siandalken, tapi kekuatan Dibata siandalken. E maka kekelengen ni Tuhan i bas sharingta jenda. I bas penggejapenndu ras pengidahndu, enggo nge kira-kira banci ikataken sektor ntah runggunta maba terang, ntah pe sinalsal kempak kegeluhen kalak si deban? Ai kita penanam-nanamsa, menurut penggejapenta nina, enggo nge enda sektorta ras runggunta, enda nina maba terang kempak kegeluhen kalak si deban? Ia, kitalah kari njawabsa enda. Erpengarapen kami enggo me bage, ertina sektor nina enda ya. Bas sektor e lah gia kita rusur lanai rubat si angkan ersada arihta bas sektor e, deh nunggum kak kita enda maba terang man jelma si deban me bage. Nah, ula ka kari sektor TK siakap rusur si jagona, sektor si deban kurang ka bage. Jadi, adina litlah kerendahan hati bas anggota sektor e, ntah pe lit kerendahan hati bas anggota jemaat bas sada runggun e, enda enggo nge kita banci kataken maba terang man kalak si deban, bage pe ya. Kehadiran gereja di mana pun kita berada maunya ya adalah dampak positifnya bagi orang lain. Apalagi sab kami gejapken kami mulai melayani tetap i perantauan ya, ya. Memang selama enda pe ya kehadiran gereja GBKP berdampak kepada orang lain ya. Sab engkai, kebetulan kami rusur tading i bas lingkungan yang minoritas kita je, mayoritas agama tetanggata, tapi ya, adi lit ia ceda ate, sibereken ka nge diakoninta, lit sakit pe, sisehken ka nge penampat sitik, ertina tanda kita prihatin. Jadi, enda si igejapken kami selama enda melayani, mulai kin ndube i Pulau Bintan, bage ka pe seh ka kami ku Riau, seh ku Bengkulu, genduari kami Lampung Tengah enda. Maka ya, si igejapken kami, gereja enda ngasup nge enda jadi terang nandangi sekelewet, sab engkai, gereja berdampak positif nge man sekelewet selama enda si igejapken kami bas pelayanan secara runggun. Maka kai nge banci silakoken ntah pe aksi Natalta guna nerangi nalsali geluh kalak si deban ya? Kai banci aksi Natal nina sada lebe si simpel i bas Natal enda ya, ola min sipeseri adangen. Ula kari si lit senna ras si la lit, ya, ter 100 kita kerina, tah ter 50 kerina, ate kami min ula bage. Jadi, apai si lit buatenta, si lit rejekita lebih asangken temanta, siberekenlah lebih asangken adangen si enggo itetapken panitia. Jadilah kita donatur bagelah. Janah adi kurang bas temanta e, aturna min bas Natal enda, menggo si la lit senna lo kin perlu nggalar pe, adi kami berpikir ya. Adi la lit kelebuatenna gua ban. Adi ndai kin 100 adangen, ya kam lo pedah ya ni, sigelar 200, kai ka kin salahna lit nge bas kita me bage. Tapi mbiar kami kari-kari, ya, terjeng aksi nge ntah lo kari silakoken me bage. Ate kami min silakokenlah. Kai nge enda banci silakoken aksi Natalta guna nerangi geluh kalak si deban nina, sikurangilah beban berat temanta e sanga Natal e lah gia. Termasuk adangen ndai, adi la lit kal senna akap kami, lo perlu kenaken adangen pe. Kita si lit senta enda dua kali lipat kita nggalar. Nah, enda ndu gampang-gampang susah nge enda me bage. Jadi, sajalah gia kari keban enggo me urat-urat enda kari siakap ini nia, apa namanya, perbebennya balah. Artina, enggo me kari tergejap kal kari enda nerangi kegeluhenna. Enda sesama kita anggota gereja ya, bage pe kalak si deban nina ya. Sinen kalah ula kari mewah-mewah kita Natal, sekitar gereja te pe perhatiken. Ntah lit ka nge kari kalak susah pe diher gereja te enda, kai kin salahna kita berbagi bas Natal enda. Artina kurangi gina konsumsita pe, bereken ka da man tetangga te ka si hidupnya mungkin susah bage. Bereken ka da penampat man bana. La gina kita man, kai kin masalahna. Siberekenlah aksina man, siberekenlah penampat nandangi warga sekitar tempat kita tading. Contohna, la gina kari secara runggun, secara pribadi kita lit tetanggata. Kurang-kurang buatenna lit bas kita, sibereken. Sibereken minak, sibereken sabun, beras, enda ndu terakap ka nge. Jadi, enda situhuna banyak hal nanti yang bisa kita lakukan ya, tapi si selama enda si igejapken kami bas pelayanan, bagaimana gereja itu berdampak kepada sekitar gereja, enda enggo igejapken kami. Bage pe aksi Natal pe ya, kami secara pribadi, usur ka nge enda ilakoken kami adi bas runggun sebelumna. Tapi jenda la lakoken kami secara pribadi, tapi runggun sebelumna ibahan kami nge aksi Natal, keluarga kami pribadi nehken penampat nandangi teman-teman sekitar ingan kami tading i bas aksi Natal. Si peduaken, i bas kita mengketi masa Advent seh pagi ku Natal, kai nge akapndu si perluna kelebe man persikapen subuk i bas dirinta, sektorta bage pe bas gerejanta? Si perluna kelebe pusuh. Ula ka kerna Natal enda pe erkiteken kepanitian enggo ka kita rubat. Adi pusuh enda kin ceda kerinana lanai bo jore bage, maka pusuh nge lebe. Hati ini yang perlu kita persiapkan. Adi hatita enda enggo tenang, hatita enda enggo iterangi sinalsal si erkinar, hatita enda lanai gelap, enda kari enggo aman kerinana i bas Natal enda. Semangat kita latihen, semangat kita gotong royong me bage, semangat kita kari nampati tim dekor, semangat kita kari ngelitken dana Natalta. Lanai kita sidalih-dalihen kerja, ya. Apai ka kita si lebe kada untuk banci mbersihisa ni, ertina nggo erlumba kari kita. Maka hati nge enda si perluna kal ketika kita menyiapkan hati kita. Makana i bas Natal enda kari Advent i bas Natal enda, semuanya akan kita persiapkan dengan baik. Kalau hati ini sudah tenang, maka kerinana pasti ratur. Kepanitian e kari enggo ratur, latihenta enggo ratur, dana e pe kari ratur, janah i bas kita mengkelola keuangan e pe kari ratur siban kerinana e. Maka perlu kal hati enda si pekena. Ketika hati kita ini sudah aman, hati kita ini tidak gelap lagi, hati kita ini sudah iterangi oleh sinalsal si erkinar ndai, semuanya akan baik-baik saja. Selamat memasuki masa Advent kari. Selamat mempersiapkan diri pe i bas Natal enda. Sampai jumpa kita i bas tahun si reh, i bas PJJ-nta. Tuhan si masu-masu. Amin.